Þessi kvikmynd er bönnuð börnum innan 16 ára. Þetta er hann Vignir. Á daginn starfa Vignir sem vændiskona. En þegar klukkan slær átta, þá er hann lögregluþjónn. Nú munir reyðin bruta þig, þig! Æ, Viggi! Sökkar! Nei, þú mun sökk! Sökkar! En stundu verðum að bara vinna vinnuna sína fyrir þáu samfélagsins. Þegar Vignir misti konuna sína, misti hann algjörlega stjórn. Á raskatinu sínu. Það gengur ekki að vera lögguhóra. Þetta skilja þetta, þú ert að selja sjálfa þig. Þetta sem dauða eiginkona þig myndi vilja. Sjá þig á götunni, vera sjú... ER EKKI LÖGGUHÓRA! Ég lögga OG HÓRA! Skiljið ekki, lögga OG HÓRA! En hvað gerir maður? Þegar maður sér ykkur aðra að vera rám um götna sem þú áttir einu sinni. Þetta ekki að særa og hóra með ekka? Færðu! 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 Ég rakka! Ég rakka! En hvað getur maður gert? Þegar yfirvöldin sjálf eru spilt. Jæja, hvaða hóra ætlar að koma til lögreglustjórans í kvöld? Ég er kannski með brotið raskat, en þú brust lögin. Vignir, lögga og hóra.